Uzi ko abakobwa benshi beza vraiment même usanga banasumbana na n'umukobwa uvuga ati mugendana Nella naho hari sérieux wesa bebe mwizuguri arukuko Nella aranyicara byasi mubaze kwanza mubaze niyubahuka bwo kana umukobwa asumba ubwiza numviriza mubaze kwanza mubaze wewe nabikira Maria n'indamwiza wewe nabikira Maria no bikira Maria none byavyaye Yesu we mubaze none niwe wanyira gusumba jewe ushaka kumva réponse yiwe mubaze ndabajije Nella basi wewe ari umuhungu mwiza urahura sumbana none we kwanza ni ibyo bibazo kwanza nibiki ibyo bibazo uri kurazana gawe nibiki wewe ndabajije we gushaka umuvugisha ko abakobwa bansumba jewe kubera iki reka no kumutanta ahubwo nabazi naje ntabonzi nawe ntabazi kandi ico kibazo ntusano kibaza bazi ibintu kera cyari abagenzi banyandikira ati none haye baza kura mwisangije wenyene titekana nuko gusa rero Jean ibintu bya mariage si ibintu abantu bagenda baravuga hejuru bla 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 ni ibintu twe dushaka surprise arabizi ko nasaze arabizi deja ko ndamukunda arabizi ko ntumuvanga deja je undirazi ubwo nje ndamubwira n'izira yose no preno yitwa gutya Nella mu telefone none ntago yiwe yarayi. Bonjour mesdames et messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Buja TV, the number one channel of this industry Buja Flavor. Chakanya makuru chama kibaza bishavuga muri industry Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora reka tunze dukengurukira Imana, hama dusubira dukengurukira n'abagwe bakunzi ba Buja TV, bakunzi ba Budey, umugani wa babandi. Kuri mikoro kumwe na Beni, behind the camera CK professional. Benshi mumbaza ati Beni wewe gute ngo nimero zawe gute jana nimero ntangabasha. Wifuza kuri kumwirikirana munsanga kuri Instagram nitwa Beni Buja Hit, amunyandikire tuvugane. Wifuza bya Buja Hit naho wifuza kubaza kuvyereka ibiganiro, vyerekene uvuga publicité. Ra muri description ngaho nyene ari ku nimero Buja Hit hama bakubwire more information kumbere uraza kumenya byinshi hama no musi rero ndafite surprise mfindi kumwe na couple nemeraga basha fise abantu banje nkuta stati zabo ashiko washize ko stati the first time ko iraba ati mbega hageze mbega bimeze gute unuvuga right now rero turi kumwe na Nondi hamwe na Nella baraza ko tubwira byinshi unuvuga site y'ikiganiro cyabo twagize bwa mbere ko bwa mbere umenga imvura ariko iratugwanya ariko no musi nabonye umenga ashavi bikora ariko Imana yaza kubikora bizagenda neza cyane kijyege twahereye uvuga kuri Nella ariko no musi dore kuri Nondi sivyo none Nondi abagabo kubera iki abamisose ngo lady first rero tuanze kubabwana Nondi bikoye Nondi agateka k'abagabo kubahirizwe nako yego ni sawa sana yana meze bien kabisa nawe ni fresh na Jenny bon grand frère biraza neza ariko yego ndashima Imana vraiment en tout cas vraiment umwaka uraheze neza vraiment en tout cas yes reka tugende rero kuri Nella n'umwanya atanguye kugira gahinda Nella bite nagenda nagize sawa ndakomeye reka wasinda kwaza ikibazo cyo mbega Nella oya umunsi vraiment ni bien ça meze bien muroko serieze sana niko namye rero bizi Nella misisi ya makeye basha bakunzi ba Buja duheruka wabonye ukuntu Nella yasa if no problem sasa ngumasa neza nyene aranzi nari maki sérieux ramuze tari maki birashika tukabona natari make ko deja aranyisanzura urazi ko imyaka indwi simike kandi ni umuntu niyo kwa mayisiga makiyaje imyaka indwi mate midi soir ngo bikunde mugomba kuzohura tu umwanya n'umwanya ata makiyaje afise donc bizere ko rubusambere ruvuga Nondi ariko cora rizere yuko atari amakiyaje ara of course na makiyaje arafise ubwa mbere ivyo makiyaje byaje mu nyuma nyene entretien nyine uri y'abagore urabizi kugira nyine agume ari kuri top baramwumvise uri munsi ko yavuze ko nigiye azovyara ngo adashaka ko azosigara mu hira je nasohotse donc ashaka kuguma ari à la mode urumva maquillage yamiza ko akenshi ubu uritira ko mu rugo bizogwa bisa neza Nondi yabaye umumaneke umustyliste donc ni ibintu biri muri we ni byake kabisa en tout cas vraiment nakutapa Nella akata vivana ibintu atazi aranzi kuntapa arabizi ko ivyo niko meze abeshe atuka vraiment faranga merci ariko ndavyakira neza cyane kandi sinondi wenyene izere ko abivuga bon n'abandi turabivuga nyene ko masa neza
nawe uravyakira neza mu mutima cyane biko bigenza gute gumusa neza gane none uza kwereka abantu usa nabi oya cyane cyane ho ngiye kuri kamera faut que umuntu vraiment tuka agira akantretien keza nyene ariko niko wama wewe bon kenshi vraiment kenshi mba ndi makiye ndabikunda Yes, narakubwiye ati yamari maki arabikunda kandi zire ko imeze neza cyane kandi nanondi arayimushimira nuko bisanzwe bimeze. Bon, ubuheruka twaragize ikiganiro baradusigira kuvyerekeye ukuntu byatanguye ukuntu bimeze. Je ndakeneye kumenya rero ko twisunze ama commentaire y'abantu bivanye n'ukuntu bagenda baravuga ati abo bantu est-ce que réellement ni biki barimwo ce temps c'est beaucoup ni myaka myinshi novuga ni bakibazo bishobora mbega bo bigenda gute mbega bizobigendera gute mbega bobo niye novuga buhinga basanzwe bakoresha kugira ngo barambane iyo myaka yose novuga bigenda gute bibashoboka kira gute ko benshi cyane batangura mu mwaka umwe arabongirisha abantu uvuga ibiganiro leo banafa mu mwaka umoja usanga bashwanye umva bivanye n'ivyo mbo sinzi urumva utuvyumva gati mbege bikaca bintangaza iko hapa turaza kugira reality test nabonye turabikumbure turako bari serie nondi uko serie nawe jewe nabi byinshi novuga ibikorwa tubirivugira tu nera ko serious nawe tuza kugira ya system y'ama telefone ubona gute kuri abo je nabwo bafise nukuri nabwo bafise arabizi ko nasaze arabizi deja ko ndamukunda arabizi ko ntumuvanga deja kunda rero ntibavugana n'abantu bakunda ntavugana n'abantu nonzi avugana n'abandi wewe canke wowe ukunda ntuvugana n'abantu jewe bisanzwe oya aranabi nosimana je undirazi ubwo nje ndamubwira n'izira yose no preno yitwa gutya Instagram iwe ni undiraga wago nimero y'inzu cubivuga ati ni naka yabigize umuntu wese andiraze ndaramuzi sike ushadrage umaramwe kazi yako ndarabiyo ivyo bintu uvuze vya amatelefone Bega wibaza ko inyuma ya bijya biganira ari umuntu azora zanga telefone yiwe arimo amasopso. Muri modavyo. Ewe, ubu ni entretien abantu bazora baza bagize entretien. Ewana, gira kiganiro wakoze. Ewana. Ni beni Nabandi babikora ewana bazogera nga uvuga ati nabamarayika. Batotama WhatsApp wa desesta. Oya mugabo twe jewe telefone yewe ndayiraba nawe narayiraba yiwanje. Ya ntabwo amfise antuka. Hey guys, bimeze neza cyane ariko mwe ndabizera vraiment nawe nogira reality test vraiment ndazi ko no marama. No badesi vraiment. Nukuri. Yes, reka tubyizere gutyo ko turabona yuko vraiment nawe mugeze biraboneka ko mwamaze gutahura n'ivyo murimwo ati nero nela mwebwe mubigenza gute 7 ans imyaka indwi yose bigenda gute nera n'igiki kiba muri nera ku buryo agoma ya accepta iyo myaka yose mbega bimeze gute mbega byamugendeye gute umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu gushika ku mwaka w'indwi nejo turashobora kumva umwaka w'umunani ariko two tujya muri 2022 mbega bizogenda gute nera ko byaginjije gute mbega ariko vyakira gute bon byose bivana kumwe n'ubukundo umuntu iyo kundo nukuki ariko n'ubukundo umuntu ahige twicara kwanza tukavuga ati ta sérieux harimo 7 ans canke ni ibintu turatwiyumvira gusa bihari donc ikidukura gusa nuko twibwa ko twatanguye muri 2014 sinon nukuri umwanya uhari ni muto nukuri tufati c'est quoi cette histoire turahura kenshi tukaganira tuvuga ati oya tubeshanye na 7 ans irimo ya donc bivana gusa no kugenda ubukunda umuntu kandi n'Imana tu irabikora ugasanga nyene turiyumva namwo chaque jour wanya ko nukuri nta muswera tutavuganye canke tutabonanye nukuri nyene sinzi no bivuga gusa nyene turakundana tu je ndacari kuri wewe gatuye kuri nela mbega urahura n'ibitsitaza byinshi bigutsitaza abahungu benshi bafise amahera meme no gusumde novuga mu beje wawe abantu benshi batandukanye tu n'aba diaspora sometimes ndazi barashika kuko nibaki gusanga umukobwa w'ini Bujumbura yanga umukobwa mu diaspora mbega umuhungu mu diaspora mbega wewe ku bwawe uvyitwaramo gute kuguma je ni nondi yakuna ungine bigenda gute ku gatima kawe wagakuye gute mbega kaguma ari kagatima kawe bigenze gute ne en fait abasipe benshi bazakwereka yuko uko abantu baza kudiraga par exprès bazi yuko ufise umutipe mukundana sivyo
deja ngayo ni manque de respect nta kuntu woza utumbera umukobwa urabizi deja à quel point arafisha ntuzenya couple yiwe urumva and then ko usanga uramwatatse nyene lakishatso kane tu kamubwira ati je deja ndafise undi mutipe ngwiye ndamuzi ngo meshaka mbo wa kabiri what the fuck ibyo nibi abonye deja uwerekanye Chura ko nta respect azokugirira nubwo umwemerera nta respect ihari ngabonye donc deja ucubona ati wapi vraiment nk'uyu nta wapi nubwo yoza afise amahera na gute fete hajyanya ikintu cyitwa itama ni ikintu kibi bene ubyumve ngo ni ikintu kibi siba ngo sinkunda ibintu byiza yo ndabikunda gute ushaka kwibaza ariko nta utabizigira nagira ngo utabizi ariko entre temps nukuri hajyanya umutima hari ikintu umuntu aba afise umutima apana juste battement de cœur umutima nyene udunda non umutima kiyumvira inyuma eske bizogenda gute Yes, ku ruhande rwa Nera twabitahuye neza we yavuga ati je ndatahura ivyo ndimwo benshi baraza bakambwira ivyo bambwira kandi bazi wo tugendana ku bwanje ntahura yuko bataba banyubaha kuko naho twogendana nibonyubahiriza niba abandi usanga bagutakariza umwanya tu mbega ku ruhande rw'abahungu gute nondi turazi ko abakobwa benshi beza vraiment même usanga banasumbana n'umukobwa uvuga ati mugendana Nera naho hari sérieux wesa bebe mwizuguri arukuko Nera ranyicara byase mubaze kwanza bashireka ndamubaze nonse ego bashe ku bwanje vuga ni araba basumbanera kumbure atwaje ucuvyumva ndafise bavuda ivuze ati rero bigenda gute nondi ukabangira gute abakobwa bafise amafaranga menshi même de plus que ayo Nera sanzwe afise kumbure nimba gucorera agomba kuraba Nera nibitugari ukura cyane Galia, amai vamos já. Umukobwa asumvye ubwiza. Niyubahuka bwo kandi umukobwa asumvye ubwiza numviriza. Mubaze kwanza mubaze. Wewe nabikira Maria ninda mwiza. Wewe nabikira Maria. Ne bikira Maria none byavyaye Yesu we mubaze none. Niwe wanyira gusumba. Jewe ushaka kumva réponse yiwe mubaze. Okay, none reka twishure. Sikenda kusavye urabishe kamera kuri umukobwa ndifuza kuraba ico nawe yarajije ukuntu yaricaye yari yareze yumvise yo question acyawente ni discipline ni ituma umuntu agira en plus ikindi kintu nuko iyo ukunze umuntu ukaba serieux n'ubwo rukundo peu importe ibintu uri serieux ukagira discipline ibyo bintu birafasha cyane mu rukundo en plus she's beautiful and she's sexy bonda ikunda en plus ukuna ameze tuwo ndamushimira ko nyine ameze en plus ikindi kintu gihambaye n'umutima urashobora kuburana na beauté imeze bien ariko ebana inyuma ugasanga ni kasheshe probleme bana unakamata ivya naruka probleme bana antuka mbo birashika ariko ikintu namukunde nuko afise ibintu byinshi à la même fois urumva kandi antuka na discipline burya irafasha mu buzima iyo kintu ngumagarukaho kuko udafise discipline ushobora no kuba ufise umukobwa wa mbere mwiza imwe isi yose ishobora guklasa akavuga ati umukobwa wa mbere wo kwisi urashobora kumugira ariko ukajya kumutrompa n'uwa nyuma miliyoni zitatu ukagenda kumutrompa kuri uwo kandi ufise uwo isi yise uwa mbere so yemera donc ugomba kuba unyugwa n'ivyo ufise de icambere ukagira niyo discipline ndibaza ko ari cyo kintu gituma umuntu ashobora gutena ukabandanya imisikateri je mbere mwegeza imisi ushikaho Imana ibahezagiye. Yes, ni kibazo nari nibanje kubaza ati ugahura n'abakobwa beza wasanga basumba n'ubwiza n'ubwo umukobwa ko gaca yanganera mbega abakobwa beza basumbye abaneraga wari umaze kubona abajije Nera basi wewe ari umuhungu mwiza urahura sumbano none wewe kwanza ni ibyo bibazo kwanza nibiki ibyo bibazo uri kurazana ngawe nibiki wenda bajije we gushaka umuvugisha ko abakobwa bansumba jewe kubera iki reka no kumutanta ahubwo nabazi
naje ntabonzi nawe ntabazi kandi ico kibazo ntusano kibaza bazi ibindi mugabo warukeneye réponse yi yo kumva basi kwa oya ntabandi yakubwiye yambwiye gute oya ivyo nyene nakubwiye nivyo nyene wewe nondura muteroriza wewe oya base nondera gowe uyu mukobwa aramujya umutima yone vraiment wapi canke mubwirire ko ndayivuga nk'umuntu umego nondera tekirize uraza ho ari karambuza ikintu yashavuye ambwira ati ornera iki kintu naco nkeneye kandi ndavuze nk'umugabo pointre ndaheze ndasubiramo none nk'ikofi rya none ndaryumvise baza ko nuco njaye nakira hospital niyo namvura naragukoza kuri kofi ariko tuvyizeye oya bro nukuri biraboneka vraiment akamara kakibere urabona nga nimusovuga ngo aritonda nimusovuga ngo aritonda ambujije ikintu nico nyene ngo ndamumanipira rero ngomba ngo ndamutegeka ego kwe cyangwa imwe mumuzi mubaze kwanza abantu bamuzi biraboneka none bakunzi ba budget ndabira n'ukuri kw'Imana iyi ntore yicariye nga nta n'ijambo na rimwe aravuga ntamuhaye micro mugabo uyu unyagoma nca inyuma guma shaka kuvuga oya bon ari calme ari privé aratekereje gusa nyene we oya gusa nyene baravuga ngo je ngo ndamumanipira cyane nta mugabo yovyemera ivyo oya deja kwanza abahungu hoho mwarasaze ntimishoboka nta mukobwa ashobora kumuja hejuru biraboneka yuko ari ntore mu marayika yiberenga yaje ava mwiza kandi beni wewe nzokora iganiro kubera kuramuvugira cyane nibiboneka none bakunzi ba budget muri mundabire vraiment uyu muji yicariye nga ibogare yicariye avuga ariko ndamwera urindira urabe avuga nonde bite aravuze urabona wabonye mugabo nawe nshire makiri naca yihorera uyu anatakusiye munora igena muha maki ya cyako minduru muruba kifasi boy ariko vraiment ndakunda couple yanyu merci ari mura completana urabona ko nonde atekereje uramuha kubusazi buke ino akagwa kubutekereje buke siko none yego vraiment ariko nizere ko nawe urumva uri kuri proud nawe oya antuka nonde vraiment sinidoga siniriki antuka nta wundi mungu apara ngo nivya ndire ngo byo kumakame nta wundi mungu vraiment ndabona ameze nka nonde ego hari quelques défauts mais ama qualité ni menshi gusumba ama défauts kandi ama défauts nta yandi umuntu ashobora kuvuga ati ntashobora kwihanganira ari ni ama défauts yandi ushobora kwihanganira asanzwe nyene nkuko umuntu ashobora kuvuga ati nobody is perfect ati ama défauts ndumva ko nobana nayo bon yego bisanzwe nyene bisanzwe tu Yes, ariko ndiko ndaraba nondi ndabona umenga aratekereje cyane mbega nondi kubana na Nela umuntu ari overt umukobwa novuga yirekura avuga uko avyumva atabigira inzigo novuga aratahura ibintu byarwe byose novuga kuntu bimeze umuntu novuga ari happy kandi ari humble mbega kubgawe gute ko tubona kutekereje ku ruhande rwawe bimeze gute ubana navyo gute jewe ngendana na vibe je sishobora kugwapinga gutyo atampamvu bidaturutse mu mutima ariko je birashika nanje nka vibinga nkumva ndi happy nkahaguruka nkatamba abandi baranzi ahubwo ewana ahubwo byaragabanutse gusa kera naje ngiye no kuri piste nagenda muri piste ndi jenyine nka ewana nka vibinga apana bijya byagucya uratani bisengere kageze hama ngo ndatekereza je ngaragwara tekereza wabimwigishije turazwa wabimwigishije oya twahuye byabigeze mugendana turabizi oya none bandanya cha ufite ayima ikindi nayo nashaka kwishura kuri ya question ari wambajije ava ayo kuvuga ko nimba mura na mushaka kuba abandi bakobwa ngo umuntu wese arafise umugore canke umukobwa mu mutima wiwe waba yahaye place ya mbere donc je kuri jewe onera niwe afise place iyo place kandi sinibaza ko biri fair ko no rinda njya gutapa kandi cyenda mubwire ngo arabandi cyenda bivyi wanje mu cyongereza niwe bivuga neza I mind my own business urumva ni business zanje gusa abandi by'abandi ni ivyi wabo nimba ari byiza c'est bon ariko jewe ndafise ivyi wanje kandi ndanyuzwe Yes, mumbabari ikibazo ngenda babazi ni ikibazo cyaguma kigaruka cyane mu commentaire abantu benshi barakigize icyo bivuze ko nuvuga ku kiganiro cyanyu cyambere ngo ce temps c'est beaucoup mbega bimeze gute mbega ngo muruko murubaka muri projet mbona mufanye mariage nibitugani nondi mera kuri wewe projet zirahari kandi mbone ari ibintu byinshi umuntu ashobora kuba no uvuga gutya amajambo ariko ibintu nibikogo
ni ibikorwa kabisa nubwo ndashobora kwicara nganga babwira ati vise projet gutya nkabizeza ibintu byinshi juste kubera gusa munge ayo ma question yabo ariko iciza nuko ubuzi procedure urimo yaba ari yihuta canke igenda buke buke il suffit gusa kugera kuri destination ico kintu mbona ko gihambaye mu makouple canke mu bindi bintu mu bindi mishinga y'umuntu ari we wese ndibaza ko it doesn't matter how fast or how slow you go ariko ni byiza yuko gusa ugera kuri destination nico kintu kiri gihambaye je kuri jewe rero turi muri nuza muri iwacu sinababwira ko ari fast kubera ndababwiye ko ari fast muca mubwira seta deja bo reka mvuge ko ari iri slow ariko turanuza turizera Imana ko izodushikana kuri iyo destination hanyuma igihe kigeze wowe uzobimenya sike yazobimenya kandi invitation ayipata sur place deja yewana invitation wazo kwironga donc ikintu igisigaye nuko uwo munsi gusa ugera hanyuma ndibaza ko azoba ari ivyo nyene denera kandi ubu nta muntu akivuga ibintu bya mariage donc ubu ibintu by'ama surprise ushaka baturoge umuntu akivugira ivyiwe ngo bare ngo baje turarindiresha ngo mutacana tu jiwaze kwanza je ndafise umugenzi wanje hewe barakunda mu meke wiwe amanye imyaka myinshi hewe hageze aba mariage kujya kuntu nyene basora ama invitation tanguye kuvuga ati tumudugire mariage umungu atangura arakubita umukobwa rero avuga ati none je kuva ntari bwavuge ko tugire mariage ubu nyene batanguye kuzarankubita donc hagiye baramushuhura ibintu ibintu bya mariage ntibabivuga n'ama surprise muzobora gusaba ibatuko samedi prochain usubuye tunafa mariage y'aba batu Waje byo bitu gusa nyene like ibintu bya mariage en tout cas ntibabivuga bashaka kumuhindura ashaka hinduka ukumigwa bakamukubita kwanza ingwara ipantaro kozorano ego sha gusa ahindutse umuge yararu jina la Yesu uko ndi ataki urashira mu bintu uri kwimana utinya na wewe oya jewe ivyo bintu byo guhinduka byo ibyo bitwanza umuti w'ivyo ntuho ibyo arasenga cyane nondi protection jewe ndize Imana kandi ivyo bintu byose bavuze birashoboka ariko abantu muje ndize Imana vraiment protection Imana ndayize so ivyo bintu nurinde ujabuka uja hirya je nduwe ubasi ndi kumwe n'Imana uburozi nibwo bufata wabise ibyo ni bon gusa nyene ashabu bimenye nta nubwo bimenye ahubwo nera utinya ko bamugutwara ubiriza abaragu byo kuntwara yaba bashaka kumuntwara baramuntwaye kubakira kwanda yaba bishoboka kwa bageragejeho mene kuvuga ko ntwara ndimene bashorera ujana ku macuniro umuntu bivana umuntu yaba ari wa wundi atwarika baramutwaye kuva kera cyane abagenzi banyandikira ati none haye baza kura mwisangije wenyene titekana nuko gusa rero Jean ibintu bya mariage si ibintu abantu bagenda baravuga hejuru bla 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 ni ibintu twe dushaka surprise dashangala tu yes kandi nivyo byiza kuko arakubwira ati tubibwira abantu ariko nituba tuzaba turabibwira abantu voilà abaryoherwa si bose nukuri ashaka kuroga wowe kumiga umugabo waruzi ngo urozi ngo burazimbutse reka ubuzi ngo aragukunda cyangwa atangura rero ibi guhara hamuvuga ati none wa muntu nzi cyane mugashwana sans arrêt koza bama no kumusaba mariage kwa ndabihebye sinzagutora mungu wangu Sari no mu masengesho wobaza none ko bamuteye mariage sikia mariage bien unasubiri nondi kama takiona post jiwaze ndugu yangu en secret c'est tout ewe surprise mtashanga aha lakini nera abakobwa mko muba benshi apo sasa ibitero bizoba byinshi ibitero nyabaki ibitero by'abandi bakobwa ega hage bivana n'umuhungu haje nibazo kubesha umuhungu wa mugutwaye hage bivana n'umuhungu n'ukungene aba yikomporse hage nawe ababishaka sha bakubise umuntu yagomba washakurira donc ubonye ko ari umuntu bibaye gutyo yagira abantu baja gushwana kabisa bafatanya ngo sinzi ngo akagenda ku wundi ngo wantwaye umuntu wantwaye umusheri wanje wantwaye umugabo wantwaye umugore aho mugutwaye gute ni impene nabwinga afise bigenze gwe bashorereye gutyo donc wewe rero
bamutwaye bamuboshe byagenze gute urumva rero sinibaza ko biriya n'ama no sense ni ibintu nyene ubona ko bitumvikana rero umuntu arinze agenda peu importe twese duca mu bigeragezo nga kwisi huzu ibigeragezo rero gukora ikintu cyangwa ukaja ku ruhande ukacuvuga ati ngo ukaja uvamira ngo ujya yankweze hariya aho ukurihenda kuko jewe deja nubwo wongarura hagize kandi uza gufyotora guza gato akagira gutya nifyo uzo kwama ugenda gutinga hariyo utangiriza usubira so ibyo bintu byose bivana ku personnellement wewe nyene uwo muntu nyene arinze agenda donc ni uwo mutima nyene afise ni kuri nuko nyene ateye sinibaza ko ari ibintu byo gushorera n'imene Yes, muri no misi hari haraje ikintu nuvuga mu bakobwa nera shaka tuce tugira ngo dutangira nuvuga n'impanuro muri rusangi ari umujama wanje agiye kutiraga umukobwa acambwira ati moi je veux pas ko tumarana nuvuga bari ivya seta by'imyaka ngo natakaga umwaka umoya ngo umwaka umwe zo tugize mariage nsake ngo ngo sinshaka kubaka je ngo kubaka narahejeje mbega bimeze gutenera uwo mutima ko atawagira mbega nigika hanura abantu bagitangura muri relation usanga bazanye izo objectif canke bazanye nuvuga izo conditions ntiyashakagira mariage umukobwa la meuf yarabigomba agombwa ati yabwiye umuhungu ati sitakiya kukawiye sinshaka bimwe byo guteba ngo biki ngo relation à longue durée non oya bon en fait premièrement bivana n'umukobwa aragiye umukobwa basanga yaraciye mu bintu byinshi ugasanga ama relation menshi atandukanye cyane nayo uburofa gusa kuyo uvuga ati ubu rero finally umuhungu nkeneye n'umuhungu ari sérieux donc on se marie ou pas donc nta bintu birebire urumva mu kwanza je ndamutahura deja nawe bene tukawushyize muri place yiwe ujya 7 ans on a dit sasa nje nta nkoro sako utakiyafanye 7 ans nta ngora urumva none wundi abamuzi kwa mugora ganene yiki ujya nyene biragoye gutrustinga umuntu uvuga ati none nikiye kino yoza nyereka gisumba ivyo abandi batanyeretse donc acavuga ati mbiza rero ugirayo on prouve yuko uri différent tugire mariage yes kubwanje mbona umenga ntabitahuye ariko kurindi ruhande nera ko butazi uwo muntu je mbona umenga umuha chance oya chance murashaka gukundana nyene like mugatangura kuko nawe ntabakubwiye ati ngo ejo uzoce tugira mariage oya murabanza mukamenya nawe nkunda gusanda kubati nko mugiriye igisanga wamwemereye sivyo muri 2 jours ugasanga aragukoreye Jean umutipe aramukoreye igisanga kimwe cataye bibaza ko yoba acemeye ya mariage ntageza avuga ati hakuno wana n'umuntu nk'uyu aya wapi vraiment foko nenyenye nkarondera ubundi hajya be n'umuntu mubaranye imyaka yose usigaje kubaho kwinoze urazi ko divorce burya ari icaha sauf hajya aba yagucitinze ijya nico wemerewe no muri bible banditse hajya genre agucitinze hajya anyu Ufise tout droit vraiment yo kumukita kandi hajya ntabwo ntaca kiba gihari ariko ibaze nubwo yo kudida nubwo yo gucirako nubwo yogire nuri permis ku divorce sauf akuvanze cha wibaza rero buke ariko nizere ko imyaka yose nuvuga umuntu azomaramwo nuvuga yo imaramwo yiga amenye n'icari ego voilà ukamenya kwanza ati mpagaze hehe umuhungu ameze gute hajya umuntu arigikwa Jean uricara ukamwiga kandi bigashoboka ego ari umuntu yihisha ariko friend of fetu arafatwa nukuri hagi imisi y'igisuma ni 40 impossible ego nirenga urumva donc naco gufatwa si iyo misi gusa irashobora no kurenga ariko hageze gusa ko ufatwa urafatwa ni façon abarundi bakunda guprecisa juste uvuga ati mu myaka imisi y'igisuma ni 40 like babashaze kuvuga ati imisi y'igisuma tuyiraharuwe uzofatwa fin de fin c'est pas juste 40 jours gucyo nyene babivuga kirundi ajya kiragoye uyizi kinyarwanda gusa n'umugoye mbega kunondi guti baravuga ko twebwe ngo ma relation twe tugomba ko biba birebire ngo abakobwa babashaka ko binyaruka ko bagira mariage abashaka ko binyaruka twebwe abahungu nitwe tugomba ngo ma relation ko aba maremare novuga fiançailles ikaba ndende ko twoshika kuri objectif novuga kuyihangiro rya mariage burya abahungu burya twe nitwe imitwe yanuze y'imiryango rero burya umukobwa ashobora kuba ashaka binyaruke ariko ni wowe umenya ngene wipanga ni wowe umenya ibikenewe kuko ni uri abagiye kuri nuza kuri charge yawe kandi ibintu byose biza gukurikira mu nyuma akini wowe uzamo ama consequences ibiki byose ni wowe uzi imbere
so kuri twege rero urumva umugabo ari gihe bimufata umwanya wo kwiyumvira kuko umukobwa wavuga ati jewe nshaka kugira mariage abashaka yumva nyine abishaka bikeneye kandi biratahuritse ariko kuri kote y'umuhungu il faut voir rero uwo muhungu rero bega wewe yumva anyuzwe na n'imipango y'ivyo amaze gushika ko ibiki byose birameze neza kuri we birateguye aho rero niyo point d'interrogation rero bihari rero ndibaza ko abakobwa malgré yuko bashobora kuba bipfuza yuko bogira izo mariage il faut pas kugenda olela tu bagomba kumenya bagomba kuraba kwanza kubera kubana n'ikintu kimwe abantu baba bashaka bibaza ko ubuzima umengo uherera ari kuri iriya journée ya mariage nari amafoto ariko après iriya journée ya mariage après ari amafoto inyuma yaho ari ubundi buzima ari ubundi buzima bukeneye n'amabezo menshi yaba famille yaba wowe yaba abana bazovuka mu nyuma n'ibintu byinshi biri nyuma y'ibyo rero abakobwa nabo bagomba gutahura yuko hari ibintu byinshi ifo rero ko batahura kwanza situation y'umugabo bakaganira nabo bakamenya objectif bafise ukuntu bakeneye ibintu kugira bafashanye bose batawuzanye kandi ndibaza ko bicaye bose bakabiganira ko bashobora kumenya gufata direction imwe bakamenya ati twese rero reka basi tubigere ko reka tugere kuri point bagahuriza mu kintu hanyuma bakagerageza kugishikako bose bagiye hamwe ariko ntihagire kandi umugabo ahisha umugore amaproje yiwe ngo ashaka kumugirira surprise ashaka kumwemeza no mugize ukuri umugurukire kabisa kugira nawe abashe gutahura kuko niyo utahura nawe ibintu utaramubwira ifo rero kumutahuza Stabwa ati umwanya shakirere caranyankiye ariko mugikurikira nzohigira ko mbere reka tubasaba umwanya nabo nyene bakama telefone reka dutakaza umwanya basi nera mu telefone none ntago yiwe yarayitse aba bantu kwe biraboneka ko atangorane dore kuri nondi bash dore kuri nondi nagira urayi no yashize ko amprezi y'urutoki gwiwe n'umugore ntiyinjira ubuze na mugore yinjira ajyaje waje nashizeho empreinte y'urutoki rero bisaba ko nawe nimba akeneye kuyijamo anuze yambwira nshireho urutoki no muri no muri WhatsApp dere si WhatsApp yavuze muri WhatsApp edera muri WhatsApp sawa basi ndabasabye nimushore c'est beaucoup hashitike ndafise ubwoba babaye bana ndera mendaraba mwe murabazanya aho first of all I found my wife. Oh la la, tu as un message? Ni wewe? Genre izina. Yes. C'est bon. Ma wife. Kwanza yeka nirabire narakiwe. Nuvuge ngo Benini yabajije kurabara neza basi. Fata umwanya basi. Nta kimwe. Nta kimwe kirimo. Oya ni nta kimwe nk'umwanya. Ndagumwanya. None sava. Ibibaye. Basigaye banyita ngo ndigateranya basi sije ndabigira. Je nababye ko umugabo waje atanabagenzi bakobwa afise murari. Harimo umukuzine wiwe. Yesu we. Ariko n'abakuzine reka n'umukuzine ashobora kumutiraga n'umukuzine ashobora. Oya. Ndaba. Simba ndaba. Bakuzine bariyeri kuzine. Bon, umukuzine wiwe mbonamwo Mika Ringa. Mugenzi wanje arimwo n'umwe ni Tatiana. Nukuri uramwizera ariko Tatiana. Oya arabizi nawe nyene nta kibazo. No mubomora. Arabizi nawe nyene nta nivyo nakora. Niyo kubaho. Ija muri message basisanzwe nabonye ngaho byaguye. Sawa. Abaravya no nta biriyo. Okay. Yo. Arimwo na tere imitere. Akademi na karibu. Imiroto. Canal Plus. Yesu we nta karibu. Amwo Facebook. Yesu we. Ntabi. Yeah, na my wife I can. Tuive mutuje muri wawe. Ni murabe none jewe ndago. Wiwaye sani mwanzi yako. Nondi. Asha sema wewe kuna problem vraiment je navyakiriye nameze kuvyemera ko nabonye nuko nariko arabiraba tugende rero kuri Facebook tuje Facebook basi. Yo Facebook iyo mwana na Facebook kesho okay reka nda. Message. Yo.
ngo King Thierry arrest Yesu we ngo Faustin Ntamukobwa Ntamukobwa ari sinzi ko ari n'umudraga tumwirekere noti navuye ko ari ntore niko nabogana Nela sa nundi atangana simu ya Nela yo ndabiri izina ryanje riri hafi donc Ornella Kimana riri hafi kandi twaganiye kuri Facebook yo kwezi kwa kangahe Septembre 20 nonye nara Nundi 20 sasa 20 sasa na nundi leo Nela ebara inziri hafi uce wiruka cyo guhaguruka uce hejuru nce ngaho inyuma narashizeho nuzenya ngaha ni 1 metre kode yanje yose arayati nundi tugende muri WhatsApp inari hejuru jewe mon bébé sérieux vraiment baba turibambia ndafata haya mon bébé abana bagenzi biwe nzi ndakubonamwo nawe wenyene muko muravugana programme z'iki kiganiro ape nicho nguze kama mie angalia vraiment angalia oya neravuze ati abantu bose bamutangaza arabwira nondi vraiment il faut ko uba au courant raba vraiment oya nta mpamvu ndabizi ndakuzi ko uri serieux kandi njire kuri okay ariyo mazina mashasha kuko uyu abafise abagenzi benshi kubera na business akora nyene urumva abagenzi biwe abenshi kwanza nanabonze abagenzi biwe ariko ntangorane vraiment yes tuvuga tuje muri message isanzwe sike kina rubona gute fresh message isanzwe voilà limiloto limikashi ewe foke muduhemba kabisa za aya manuza tukuma tuvu limiloto limikashi limitele akademi Noeli Nela sérieux kadeni bisanzwe mugire ideni cyane gusaba nondi mugabo ngo ajutwiwe n'utwabandi oya wewe unasomba deni yawe none nk'ubu ndakubana deni yawe vraiment Nela nomba nabirasabye deni ryagaye David ya 500 Nela vraiment boss on nasaba 500 bakayimuhara abantu ni ya 2000 no ni ya 2000 ndayisa bakayima bizigura ko mura nishiramwe amayinite guha 500 ushiramwe amayinite ya 200 ni 300 oya mubaze nabana rabe ko harimo ya 2000 ya 1500 barazima kandi nondi bya rubizi ko sabi deni birashika 1200 birashika birashika kuko deja ari gihe usanga ushobora kuba ufise n'amahera muri poche mu isakoshi ako gasanga nk'ubu wageze minuit saa 7 z'ijoro saa 8 z'ijoro amabotike abayugaye muri ico gihe rero ukeneye kwifasha ahubwo turanabashimira ko bazanye izi service kuko ni sawa sana tuje muri Facebook gato irabona ikirere ko kirahiduka Nera nibiki aricho nakubajije none abandiraga ari be Facebook baba bono gusa oya rabi turaraba kubishura twe na ncutura connection nera chayiroga nakubwiye inzira hafi ni wabona ko byatawe gushuha uce umanuka hajya urabona Noeli nziza udutipe tugenda twiyandikisha utumessage ndatwishura ndamura ayo message zitarasomwa tarugurura ngo dore baragara isi abagenzi biwe bugabo ni sawa turabe turabona gutira abagengano nge turabe vraiment c'est bien ntanakim sawa nubwa mbere bibaye nuvuga je kubganje bona ndabizi vraiment ko bari bari wewe waruzi kuza gufatwa wewe cyangwa ndi ahubwo wowe niwo waruzi ko twagire dufatwe dore
Guys wakunze wa Budget TV kumbure mpera kuri Nela nuvuga conseil utanga rero mu bantu ko ni benshi cyane nuvuga bahimukiranira nuvuga Nela gusanga aracitinga mugenzi we atabyazi ni giki nuvuga utanga conseil nuvuga mu bakobwa gusa ikintu nuvuga nuko urukundo antuka biracahari aho abantu usanga bavuga ati urumva gwe wane ngo hari kera ubunya ewana ni donadone non c'est pas ça urukundo rucahari abantu du vrai pour ce que tu es ikintu en fait ukumeze kose ugasanga aragukunda gucyo wonye so donc nous espoir barahari kandi n'abari fidèle barahari ya nuko donc mu persévérer j'avais ivya wari gutya ni benshi gusa nyine umenye ko antuka aho uri hose wiwa warahari umugani wa nonsi wiwa warahari kandi vraiment azogukunda icuri ya Yes nuvuga conseil nuvuga nondi atanga nuvuga mu ba jeune canke mu ba célibataire n'abantu nuvuga bari en couple b'abahungu ni giki ababwira bonje ndibaza ko ubuzima aragashimwe twahawe kuko na wigeze yi program kubaho muri nosi twese twasanze tuvuka gutyo umva nagashimwe ni don twahawe n'Imana je ndibaza ko umuntu wese agira chance yo guhura n'umuntu uwo muntu akamwereka ko amukunze akamwitaho donc uwo muntu il faut pas kumukinira umutima uwo muntu il faut kwamenya agaciro kiwe kuko plus tard mu gihe yo mukiniraho umutima cyangwa akamufata minenegwe to utar uwo muntu uramukumbura ari gihe kigero uwo muntu ukamukumbura ukibuka ukanibuka iyo opportunity waratakaje wigeze kuronka umunsi umwe hanyuma urayikinira donc guys iyo uronse umuntu aguhereza keya akakwitaho akagukunda muri iyi life akaguhereza ku gaciro guys uwo muntu si umuntu wo gukinira k'umutima cyangwa ukinisha umutima guys uramu mwanya umukunde kuko ubuzima turabona ni chance twagize yo kubaho donc ubuzima ni ikintu il faut pas kubukinisha il faut pas gukinira ayo ma opportunité kuko to uta ugomba kumwibuka kandi ukamukumbura ukicuza n'impamvu yatumye wajisa kuri so nizere ko abantu banuza bashoboye kumva iyo manuro kandi bashobora kwikuriza birashobora gufasha kuko ubuzima buraryoshe iyo uri kumwe n'umuntu ubuzima buryoshwa n'abandi bantu ibintu urashobora kubigira ariko ugasanga uri bored uri nuza nuryohewe ariko iyo uhuye n'umuntu akakuryohereza ubuzima wawe babiri fantastique kabisa Yes nuvuga ni manuro nuvuga nonda duhaye na nondi nuvuga na Ornella ngaya duhaye nuvuga nondi mukobwa na Ornella mugabo batubwiye ko bamaze kubumwe very soon bazoba hamwe sibyo none ngo kera twabahabiri ariko vuba tuzoba hamwe sibyo none tuvyize cyane ariko nera je kubganje mahego ni Ufise vraiment byari bigenze neza ariko murashobora kuramukanya basi mugasezera nk'abantu ko dukurikira okay so mwakoze dukurikirana antuka bye bye ciao bye twese nondi tuzosubira rero bye bye